Do, mia nomo estas Mireille Grosjean, mi estas membro de UEA, mi estas membro de ILEI, mi estas membro de Svisa Esperanto Societo, kaj eĉ ĉe ILEI mi estas la prezidanto. Kial mi membras ĉe UEA? Por mi estas tute evidenta paŝo, ke mi membras ĉe UEA, ĉar mi estas en rilato kun ekzemple universitatoj, kiuj nun komencas krei centron kurson pri Esperanto, kaj kompreneble en tiaj okazoj venas laborkontraktoj kaj asocio devas aperi, strukturo, tion oni ne improvizas kun individuoj. Do mi povas imagi, ke multaj personoj nuntempe opinias, ke oni ne bezonas tiajn strukturojn. Homoj preferas simple sidi ĉe komputilo kaj babili per Skypo kun aliaj personoj en la mondo. Kaj en tiaj strukturoj oni devas havi asembleojn kaj voĉdoni pri raportoj, budĝetoj. Multaj homoj venas al opinio ke tio estas superflua, ĝena, ne plu interesa. Sed en la momento kiam mi rilatas kun UNESCO, mi rilatas kiel prezidanto de asocio, ligo, kaj ni havas nun 43 sekciojn. Se ni havus 10, mia situacio estus ne tiom bona, stabila. Do tiuj sekcioj, tiuj strukturoj estas atutoj en niaj manoj, kiam ni prezidantoj ĉu de UEA aŭ de ILEI, de sekcioj en siaj landoj, gravas tiuj strukturoj en tiu momento. Bedaŭrinde multaj homoj ne vidas kiom grava estas tiu hierarkio en la movado. Sed ĵus nun denove mi povis konstati, ke tiaj strukturoj vere nepras. Eble ni devas paŝi per du piedoj kaj havi aliajn strukturojn allogajn por junuloj. Ni devas esplori, sed mi tre konvinkiĝis, ke la nunaj strukturoj, kiuj estas pli ol centjaraĝaj, daŭre estas bezono en nia laboro kun tutmondaj instancoj, ekzemple Unuiĝintaj Nacioj kaj UNESCO. Iun pri ILEI, via estrado en ILEI, kiel statas nuntempe la organizacio? Do, pri ILEI nun en la jaro 2010, ĵus finiĝis nia kongreso, nia 52. kongreso en Madrido, kie nova estraro elektiĝis, kaj interesa fakto estas, ke en la 7-persona estraro estas 4 virinoj kaj 3 viroj. Plie junulino venis, ŝi estas el Koreio, vivas en Japanio, ŝi estas en kontakto kun tejo, anoj, junuloj, kaj ŝi alportos freŝan venton kaj novajn ideojn en nia laboro. ILEI estas vigla, fartas bone, ni multe laboras por Esperanto instruista trejnado, ni havas nian organon Internacia Pedagogia Revuo, jen unu numero pri Madrido. Tio estas nia organo, tio estas ke niaj membroj ricevas tiun revuon ene de la kotizo. Plie, tiu revuo Juna Amiko, mi legis ke iuj nomas tion la juvelo de ILEI. Juna Amiko estas revuo kun legindaĵoj por personoj kiuj estas en lernado de la aĝo de 10 ĝis la aĝo de 100. Do nepre abonu la etan revuon Juna Amiko por lertiĝi, por firmigi viajn konojn. Aperas 4 numeroj jare, ankaŭ de IPORO, Internacia Revuo aperas 4 numeroj jare. Kaj plie por la membroj kun rabatoj ILEI organizas kongresojn. En nia lasta kongreso estis 250 homoj,
estis 4 paralelaj prelegoj, aktivaĵoj, lingvokursoj kaj tiel pli kompreneble koncertoj, ekskursoj. Ni havis simpozion altnivelan kun profesoroj de la Universitato UNED en Madrido, kiu gastigis nin. Do vigla institucio, ilei internacia ligo de esperantistaj instruistoj. Kiel gravas reto por la sociaj movadoj, ekzemple tiu UEA, ilei, etc. Yes. Do la reto nun estas tre grava ilo. Siatempe estis letero interŝanĝoj kaj esperantistoj havis belegajn kolektojn de poŝtmarkoj. Nuntempe oni skribas retmesaĝojn. Tiuj ebloj faciligas la laboron enorme kaj rapidigas nian laboron. Ni povas rete voĉdoni en la estraro de ilei, en la komitato de ilei, same ĉe UEA, estas vere ne malhaveblaj retforumoj. Plie, ni povas ankaŭ, estas multaj paĝoj, ekzemple ĉe Facebook, rilate al Esperanto, kaj ni povas konigi aferojn tre rapide kaj tre efike. Mi ne povus imagi mian laboron de prezidanto sen la reto. Estus la mezepoko, komplete. Vere, mi nun faras ekzamenojn per la reto, ni povas skani la testojn, ni povas fari la parolan parton per Skypo, ni havas regule estrarkunsidojn per Skypo kun mia kasisto estas en Kalifornio, membro Ivan Colling estas en Curitibo, Brazilo, estas la estrarano pri konferencoj, kongresoj, estas en Serbio, mia exa viceprezidantino estis en Ĉinio, ni povas en la sama tago kunsidi per Skypo. En Kalifornio je la 7 matene, en Ĉinio je la 22 vespere, sen probleme. Por aldoni. Do, ni parolas pri la reto, kiu faciligas enorme la komunikadon. Ne nepre bonigas ĝin, sed oni povas vere komuniki rapide, kaj ion ajn diri. Kaj tio estas la pli danĝera situacio nun, kun tiu tiel nomata internacia lingvo, tutmonda lingvo, la angla. Nun estas la angla, antaŭe estis la franca, antaŭe estis la latina. Eble poste estos la ĉina. Sed pri la antaŭaj franca latina, tiam ne estis la reto. Kaj nun estas la angla kun la reto. Kaj per la reto la angla sukcesas disvastiĝi mondskale, vere grandskale, kiel tio ne eblis por la franca, kiu estis diplomata lingvo, kaj la latina, kiu restas por la katolika eklezio. Nun, kial tiuj du lingvoj, Esperanto kaj la angla, fakte ne konkurencas. Ili estas en iuj malsamaj aeraj koridoroj, kiel du aviadiloj, kiuj ne kolizias. Mi uzas la anglan por aĉeti flugbiletojn. Per Esperanto mi havas geamikojn. La gusto estas komplete malsama. Sed jen mi donos al vi klarigon, per kiu mi sukcesis konvinki svisan konsulon. Ni diras, ke Esperanto estas la justa lingvo. Ĉar se ni nun en nia mondo uzas la anglan, iu esploristo en kemio, ni diru Brazilo, tiu persono, li aŭ ŝi, devas dum la tago esplori pri kemio kaj dum la nokto studi la anglan, ĉar la artikoloj devos esti en la angla. Tio estas. Samtempe en alia loko, en Aŭstralio, Kanado, Britio, Usono, estas kemiisto, kiu volas publikigi artikolojn, li povas publikigi la artikolojn en sia denaska lingvo kaj li povas esplori pri kemio tage kaj nokte. Konsekvence, li antaŭ la alia li atingos la patentojn kaj la Nobel-premiojn. Kaj tiel oni povas vere konstati, ke
se oni prenas iun nacian lingvon kaj metas ĝin je la nivelo de internacia lingvo, la denaskuloj de tiu lingvo havos avantaĝojn. Kaj tio estas la kerno de la problemo. Se estas Esperanto, ĉiuj devis lerni ĝin, ni ĉiuj estas je la sama nivelo. Kaj tiu argumento konvinkis amikon mian svisan konsulon, sed konvinkas facile iujn kontraŭulojn.